To our sacred space, our sanctuary, and you can create a sanctuary wherever you are in the world. You can be outside, you can be inside. These psalms that we're going to sing actually connect us to nature. You hear about the force of God within nature throughout it. Like sing to the rock of our salvation. That's nature. So let's connect with the world in song, connect with creation, with the sea, with the rivers, with the sun, with the moon, with all of the heavens, with thunder. Page 12. Come and sing to God. Lechu neranen al Adonai, Naria, Letzu Ishenu. Come and sing, everybody. Everyone. Ya la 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 la, ya la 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 la, ya la ya la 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 la, ya la la la, ya la la la, hayom bekolo tishmahu. A new song. Page 13. Shir Chadash. When we all sing a new song, then we will be as one, kulanu ke'echad. When we all sing a new song, we are one, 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 together as one. Shiru l'Adonai, shiru shir chadash, shiru l'Adonai, kol haaretz, shiru l'Adonai. Baruch Hu Shemo Basru V'Yom Le'Yom Yeshuato.
ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד. נורא הוא על כל אלוהים, שירו לאדוני, שירו שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו ועשו מיום ליום ישועתו. When we all sing a new song, then we will be as one. When we all sing a new song, then when one together as one. Shiru l'Adonai, shiru shir chadash, shiru l'Adonai kol haaretz, shiru l'Adonai baruchu shemo v'ashro b'yom niyom yeshu'ato. When we all sing a new song, then we will be as one, kulanu ke'echad. When we all sing a new song, then we will be as one, echad. Sound of the violin. Page 16. Zamru l'Adonai bechinor, bechinor v'kol zimra, b'chatzotzrot v'kol shofar, hariu lifnei hamelech Adonai. Zamru l'Adonai bechinor, with the violin, bechinor v'kol zimra, with your voice. בחצוצרות, בקול שופר, בקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני. יתם הים ומלואו, תבל ויושביה. נהרות ימחאו קו יחד, הרים ירננו לפני אדוני כי בא ישפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, והמים במשרים. ירם הים, ירם הים ומלואו, תבל ויושביה. נהרות ימחאו קו יחד, הרים ירננו. Page 18 is the number for life. Chai. 18 is the number for life, and this happens to be the page that they chose for the creation of life on earth, for the psalm that represents creation of life on earth. And we hear within this creation story God's voice repeating those words,
Hine tov. This is good. Hine tov me'od. Shabbat is very good. Let's listen to that voice, the voice of God. Kol Adonai. 18. Mizmor David. Avul Adonai b'nei Yerim. Avul Adonai kavod va'oz. Avul Adonai kavod shemo. Ishtachavul Adonai behadrat kodesh. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai. 2 words. Kol Adonai, Kol Adonai. The voice of God. Kol Adonai, Kol Kol Adonai al hamayim el hakavoririm. Adonai al mayim rabim, al mayim rabim. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai. Kol Adonai b'koach, Kol Adonai be'arar, Kol Adonai shomer rozim, v'yeshamer Adonai et darzei alvanon. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai. Vayarkirem kemo egel, Lebanon besrion kemo ben rebim. Kol Adonai chotzev lavot esh, Kol Adonai yachil midbar. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai. Yachil Adonai midbar kodesh, Kol Adonai cholel hayadot. Vayechesov yarot, Uvechalo kulo merkavor. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai. Yai lai lai, yai lai lai lai, yai lai lai lai, lai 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 lai, yai lai lai lai, yai lai lai lai, yai lai lai lai. Adonai Lamabul Yashav Vayeshev Adonai Melech Leolam. Adonai Oz Le'amo Yiteh. Adonai Yivarech
את עמו ושלום. כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, Page 20. Come greet the bride. It's the wedding on the seventh day between heaven and earth. לקראת כלה, בני שבת, בני שבת נקבל, לך דודי, לקראת כלה, בני שבת, בני שבת נקבל. שמור וזכור בדיבורך, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד, ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. Everyone, ya la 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 לך דודי, ya la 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 לקראת כלה, ya la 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 בני שבת, בני שבת נקבלו. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה, מראש מקדם לסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. יא לה לה, יא לה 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 לך דודי, יא לה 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 לקראת כלה, יא לה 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 בני שבת, בני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך בי, על יד בן ישי ותלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. יא לה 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 לך דודי, יא לה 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 לקראת כלה, לה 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 בני שבת, בני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי,
אורי אורי שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה יא לה יא לה לך דודי יא לה לקראת כלה יא לה בני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד בן ישי בן פרצי ונשמחה ונגילה יא לה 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 לך דודי יא לה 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 לקראת כלה יא לה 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 בני שבת נקבלה בואי ושלום עטרת בלון גם ושמחה ובצולה תוך אמונה עם סגולה בואי כלה בואי כלה יא לה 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 לך דודי יא לה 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 לקראת כלה יא לה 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 בני שבת נקבלה יא לה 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 לך דודי יא לה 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 לקראת כלה יא לה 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 בני שבת נקבלה Shabbat Shalom, everyone. You can wave to your neighbors. You can greet them. Meet somebody new. Wave across the room. Maybe somebody you haven't seen in a while. It's nice to see some new faces here. Welcome. Welcome, everyone. And many familiar faces, obviously. Good to have you with us. We thank God for this moment every week. The moment that we receive Shabbat. The moment that we announce it is Shabbat. It's good to give thanks to God for this moment, for righteousness that should flourish like the date palm. In the morning and the evening, give thanks every moment of the day. Page 22. Mizmor shir leyom ha-Shabbat. Tov lehodot l'Adonai ולזמר לשמחה עליון להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלב טוב להודות לאדוני
וזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך אמונתך בלילות. לעשור ולנבל על היגיון בכינור, כי שימחתני אדוני בפועליך, במעשה ידיך הרנן הרנן. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. מה גדלו? How great. מה גדלו מעשיך היה. Great are God's works in this world. Yehoram kuma shivotecha. Ma gadlu ma'asecha ya. Yehoram kuma shivotecha. Tzadik katamar yifrach, ke'erez balvanon yizkeh, shetuli bebeit Adonai b'chatzrot Eloheinu yafrihu. Or yenhovun b'seiva d'sherim rananim hiyu, להגיד כי ישר אדוני צורי צורי ולא עלת בו. דשרים רננים יהיו, להגיד ישר אדוני צורי צורי ולא הפלת בו. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Rabbi. Remember playing hide and seek as a child? You wanted to find the very best spot where no one can find you, because if you were not found, you were the winner, right? But do you remember the feeling when you would find that excellent hiding spot, and with such excitement, you would wait for someone to find you? But after some time went by, you'd begin to wonder, are they still looking for me? Did they forget me? And for a few lonely and vulnerable moments,
It was the worst feeling. Alone, forgotten, and stuck in a small space. There are parts of ourselves that we hide in small spaces. Parts that we're afraid to look at or we don't want others to see. And it's no wonder, with so much social pressure to present ourselves as fully capable, strong, beautiful, and in control, there are aspects of ourselves that we'd like to tuck away. And sometimes we can almost forget about them until something happens that makes it impossible for us to repress them any longer. The pressure to be perfect is not new. It's biblical. This week, we read a jarring text about the priests. It goes like this. No one at all who has a defect shall be qualified to be a priest. No person who is blind or lame or has a limb too short or too long, no person who has a broken leg or a broken arm, or who is a hunchback or a dwarf, or who has a growth in their eye. And furthermore, even the offerings that they sacrificed needed to be perfect. We read, when a person offers from the herd or the flock a sacrifice of well-being to God, it must, to be acceptable, be without blemish. There must be no defect in it. Anything blind or injured or maimed or with a boil scar or scurvy shall not be offered to God. This passage is offensive to our contemporary sensibilities. It is exclusionary, elitist, and discriminatory. Many of us would like to somehow edit it out. But one of the things that I love about our tradition is that we don't edit out this kind of challenging and troubling text. Rather, we wrestle with it. We don't edit out the less palatable parts of our tradition. Rather, we talk about them, we riddle them out of their context, and we squeeze out lessons that may apply to our modern lives. After all, we are called B'nai Yisrael, the children of Israel, meaning the one who wrestles with God. In the passage that we just read from Leviticus, we wrestle with the idea that the ancients were really obsessed with perfection. But aren't we also? It may not appear in the same ways, but one only needs to think briefly about the curated versions of ourselves that many of us post on social media to see how the desire to cultivate an idea of perfection is somehow hardwired into us. In the text, the Israelites understand perfection as related to divinity. Their offerings are part of a ritual designated as a way to communicate with God. And the rationale here would be that as God is perfect, the offering must be perfect for God as well. But we are ordinary people. We are imperfect. Even Moses wasn't perfect, nor did he hide his imperfections. Quite to the contrary. When God asked Moses to lead the people out of Israel, what did Moses say? He said, "Please, O God, I have never been a man of words. I am slow of speech and slow of tongue." But God had other plans. God would not let Moses hide behind his imperfections. For the past year, we have been hiding from one another, stuck in small spaces, fearful and wearing masks, avoiding one another as we walk down the street, not making eye contact. We've even felt annoyed when someone tried to talk to us.
And this has had an impact on our psyches. It has changed us, and we need healing. As of this week, the CDC has ruled that once we are vaccinated, we can take off our masks outside as long as we are not in a crowd. This is a big change. And as exciting as this is, I can imagine that many of us have grown to feel safe underneath the fabric. And the masks are emblematic for hiding vulnerability. So while we wear them as a protection in this time of COVID, they also represent a time of separation from one another, a time of hiding, a time of being in a kind of hibernation. We have repressed aspects of our social life, and it is going to take trust to change. As we re-engage, we need to allow ourselves to be vulnerable. And that opens us up to the possibility of feeling embraced or judged, welcomed or rejected, perfect in our imperfections, or not making the mark. And when we look at ourselves without our masks as we walk outside, what is the internal dialogue? What are we saying? Wow, this is so freeing. Or, I need to get my teeth whitened. Or, ugh, I have to pretend I'm in a better mood and smile. Or, I really want to wear my mask anyway. How does it feel to come out of hiding? What notions of perfection are we still holding on to? And how does this impact our feelings about re-engaging? As more and more of us are blessed to get the vaccine, we are gradually re-emerging. But we need to acknowledge that aspects of this time became comfortable. Maybe we noticed small things like the play of light against our apartment windows in the afternoon, or the way a home-cooked meal tasted, or the way in which we noticed our houseplants growing. Hiding has its gifts. But the game has a second part. We need to be found. It's hide and seek. We need to find each other. We need to ask, who are you and how are you doing? Noticing the flaws and the beauty, all of it, a kind of perfection, just as we are. As we stretch our limbs, take a deep breath, and begin to move unmasked outside with the words of the game ringing in our ears. Ready or not, here I come. Shabbat Shalom. We continue with the Baruch Hu on page 146, and we rise. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Vaed. Baruch Adonai HaMevorach seated. It's a love song. Ahavat Olam Beit Yisrael Amcha Ahavta Torah u'mitzvot Chukim u'mishpatim אותנו למדת
על כן אדוני אלוהינו ושוכבנו וקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד לעולם ועד אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו ושוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד לעולם ועד כי הם חיינו ויורך ימינו ובהם נהגה יומם יומם ולילה יהבתך אל תסיר ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמן. אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו
אבותינו מיד מלכים, גואלנו מכף כל העריצים. אמת, in truth. אמת ואמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. אמת ואמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. אבותינו מיד מלכים, גואלנו מכף כל העריצים. אמת ואמונה כל זאת, ומלכותו ברצון קיבלו הריהם. משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה, ויאמרו כולם יא לה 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 לה. מי כמוך, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש. תורת תהילו רוצה תורת תהילו רוצה Who is like you, Adonai? Who is like you, Adonai? Ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la. Ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש. תורת תהילו עושה פלא, תורת תהילו עושה פלא. Who is like you, Adonai? Who is like you, Adonai? Ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la. Ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la. Like you, who is like you, Adonai? Who is like you, Adonai? Ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la. Ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la la. Lemar Yoradai Yaakov,
וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום. העמידנו שומרנו לחיים, לחיים. השכיבנו, everyone. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום. העמידנו שומרנו לחיים, לחיים. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום. ושמור צאתנו ובואנו מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום. 154. Shabbat has kept the Jews for all these generations, so too must Jews continue to keep Shabbat. V'shamru b'nei Yisrael et ha-Shabbat, la'asot et ha-Shabbat, do the Shabbat. L'dorotam b'rit olam, covenant for all times. V'shamru b'nei Yisrael et ha-Shabbat, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם בני ובן בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם בני ובן בני ישראל אותי לעולם.
את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נואש. שמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לתורותם בריתורם, ויבואן בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם. ישמחו במלכותך, be happy. שומרי שבת, when you keep Shabbos. וקוראי עונג שבת. Sing it with me now. ישמחו במלכותך, שומרי שבת, וקוראי עונג שבת. מקדשי שביעי שבת, כולם ישבעו ויתענגו מטובך שבת. Everybody, ישמחו במלכותך, שומרי שבת, וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי שבת, וקורא עונג שבת. והשביעי רצית בו וקידשו שבת, חמדות ימים אותו קראת, זכר למעשה בראשית. ישמחו במלכותך, שומרי שבת, וקורא עונג שבת. Be happy now. ישמחו במלכותך, שומרי שבת, וקורא עונג שבת. שפתי תפתח, יללי יופי יגיד תהילתך. Open your lips. God, open my lips. To give praise. Ufi yagid tehilatecha. Yalalai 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 sefatai tita. Yalalai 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 ufi yagid. Ufi yagid tehilatecha.
Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei avotenu v'imotenu Elohei Avraham, Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel v'Elohei Leah האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גאולה לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ועזרת שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיי הכל אתה רב להושיע מוריד הטל מכלכל חיים בחסד מחיי הכל ברחמים רבים צומח נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו ישנה אף מי כמוך בגבורות ומדום אלך מלך ממיר ומחיה ומצמיח ישוע ונאמן אתה להחיות הכל ברוך אתה אדוני מחיה הכל אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יהללו חסרה ברוך אתה אדוני האל הקדוש הנני מוכן ומזומן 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 הנני מוכן ומזומן
ספירת העומר, לקיים מצוות עשה, על ספירת העומר. You ready? הנני מוכן ומזומן. I'm ready. הנני מוכן ומזומן. I'm standing. הנני מוכן ומזומן. הנני מוכן ומזומן. לקיים מצוות עשה, על ספירת העומר. לקיים מצוות עשה, על ספירת העומר. הנני מוכן ומזומן. הנני מוכן ומזומן. הנני מוכן ומזומן. הנני מוכן ומזומן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר. היום 34 יום, שהם 4 שבועות ו6 ימים לעומר. Today is 34 days, the day after Lag BaOmer, which is 4 weeks and 6 days of the Omer. Before we move to the conclusion of the service for the prayer for healing and the Kaddish, I just want to state on behalf of our community and the Jewish community how devastated we were to hear of the great tragedy in Israel yesterday. During the Lag BaOmer festivities, Israel's announced a day of mourning for Sunday, a day that all Jews around the world will participate in. Please keep the 45 deceased Israelis and the dozens of injured in your prayers. May those who are injured have a complete and speedy recovery, and may the souls of those who died be bound up in the bonds of everlasting life. May the families of the dead and the wounded find peace, and may they be strengthened by the bonds of fellowship with Jews worldwide. We also pray for healing for Doris Bilyeu, Madeline Bilyeu, Trudy Brower, Mark Cantor, Bruce Rosenblatt, Marcia Sherman, Arnold Spellin, Lana Stites, Joanne Weinrib. Are there additional names you'd like to mention at this time? May the Holy One bring them a complete and speedy recovery, a recovery of the body and a recovery of the spirit. Together we say, Amen. We Amen. turn to page 282 for Aleinu, and we rise. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה יוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וקור עלינו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. זהו נותן
השמיים ויוסר הארץ ומושב יקרו בשמיים ממעל ושכינת עוזו בגובה מרורים הוא אלוהינו אמת מלכנו אפס זולתו ככתוב בתורתו יראת היום והשב אותה אל לבביך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אמות ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד At this time, we recall our loved ones, those who died recently and those who died during this season in years past. And as I just mentioned, let us take into our hearts and pray for the souls of the 45 fellow Jews who died yesterday in the terrible tragedy in Israel. We recall recently laid to rest Larry Eckstein. We also recall the following individuals whose yahrzeit falls during the week gone by: Michael Abraham, Herbert Aronson, Etta Backrack, Inge Dana, Arnold Dinkin, Albert Eidelberg, Dottie Fields, Evelyn Fisher, Jeanette Gross, Roger Allen Hyman, Mildred Strauss Kaplan, Bertha Kunst, Henry Landau, Samuel Lewis, Francis Lefkoff, Renata Menasse, Schwebel, William Schachter, Rita Schneider, Florence Slipien, Irving Soule, Bruce Sonkin, Blanche Stiller, Louis Streikoff, Anna Taub, Morris Wolf. Are there additional names you'd like to mention at this time? Memories of all of them are with us as we rise to praise God. Kaddish is on page 294. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. Amen. Be'alma divra cherutei v'yamlich malchutei. B'chayechon uv'yomechon uv'chayedecho beit Yisrael. Ba'agala uv'izman kariv imru amen. Amen. Yehi shmei Rabbah mevarach le'alam al mei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitale v'yitalal shemei dekucha brichu. Leila min kol birchata v'shirata tushbachata v'nechemata. Da'amiran ba'alma v'imru amen. Amen. Yehi shlama rabba min shemaya. V'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. May the source of peace send peace to those who mourn and comfort to those who are bereaved. Together we say, Amen. Amen. Shalom b'imromav hu ya'aseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru Amen. Before we conclude the service, if we take a moment here with family, friends, and community to welcome the blessings of Shabbat, try and find some time during the next 24 hours to reflect on how glorious life can be. Hug your loved ones,
Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. כן יהי רצון. May God bless you and protect you. Yair Adonai panav elecha v'chuneka. May the light of life shine upon you and be gracious unto you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. כן יהי May רצון. God be with us this week and grant us a week of peace. אמן. הבה, הבה נשירה, שיר הללויה, שיר הללויה. הבה, הבה נשירה, שיר הללויה, שיר הללויה. הבה, הבה נשירה, שיר הללויה. הבה נשירה, שיר הללויה. הבה נשירה, שיר הללויה, שיר הללויה. הבה נשירה, שיר הללויה, שיר הללויה. הבה נשירה, שיר הללויה. הבה נשירה, שיר הללויה. הבה נשירה, שיר הללויה, שיר הללויה. וירא ויבוקר יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. צברי חבריי ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגופן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי באנו בחרת ויתנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. Shabbat shalom.